Bon ben, voilà mon petit setup. En MSR, c'est le bord du lac Squatec à Haute-Lair. Petit road trip avec Bernard. Le setup à Bernard. On va être bien en tabarnak ici. Grand lac Squatec. On s'en vient pêcher à Grise. Bon, c'est 2 jours ici. C'est pas bien qu'on va avoir des belles images. Bernard, il y a un poisson, je me ramène vite fait. Check ma canne. Yeah man! Ah ouais, t'as une belle grise, hein? Hey, fais attention quand tu montes. T'as une belle grise, hein, mon Bernard, là. Ramène-nous ça, c'est. Ouais, ben laisse aller un peu, là. Force-la pas, force-la pas. Non, mais c'est ça. Tantôt, elle est partie dans le fond, ça a fait. Laisse-la travailler. T'en voulais de l'action? Ben oui, Chris, je t'avais dit de venir de ce basset. En voilà de l'action. Yeah man! On a ça live. Bernard avec son premier fish. Tu commences à voir le montage, c'est Ouais. comme 6 pieds plus loin. Ouais. Presque. Ah ouais, oh oui, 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 oui. Yeah man! Ta première grise à vie, mon Bernard. Yes, Yeah! C'est une petite, elle sera pas gardable. Mais. Ah, on va prendre une belle photo pour Isa. Hey, que ça a du jus. Eh ben, bouge pas. Je m'en regarde de bord. Une belle grise, mon Bernard. Oh yeah. Pas que ça, fais attention. Ça a du jus. Ok. Oh, on a un beau petit cœur, hein, ça fait. Un beau smile, mon Bernard, pour un grise au lac Squatec. C'est quoi le feeling? C'est cool, man. C'est cool. Petite, mais c'est pas grave. On c'est fait, le fun. on fait une belle remise à l'eau avec ça. Tiens, ma grande. Crise de beau spot. Un beau cap de roche. 70 pieds d'eau. La vie est belle sur le lac Squatec. Yeah man! Yeah man! Yeah man! Quand on désespère, tout peut arriver. Ouais, Voici la preuve. Coucher de soleil, fait noir quasiment. Beau petit sprint avec mon leurre pour essayer de la faire mordre. Elle a mordu. Yeehaw! Hey le malade! Hey, pis c'est une belle, mon gars. C'est gardable, ça, là. Pas mal sûr, man. je suis prêt. La puise. Mange juste le poisson dans la puise. Oh, je fais pas ce que je veux avec, là. Hey, c'est une belle en colisse, ça, man. Yeah, man. Regarde voir ça, tu sais. Ah ouais, man. Hey, c'est comme l'autre fois. C'est comme l'autre fois, man. Ça a fait le même toc que l'autre fois, man. Je l'ai senti pareil. Ouais, ça a fait. Eh, c'est mon leur soupe. Elle m'a breaké sec. T'en sors-tu, esti? Je peux pas. Je contrôle rien. Les coups de tête, mon gars, après ça. T'es-tu prêt? Je l'amène, là. Elle s'en vient, là. Elle s'en vient, mon gars, pis celle-là, faut pas l'échapper, là. C'est où ton fluo, man? C'est pesant. Hey, pis elle continue de donner des astis de beaux coups de tête. Ah! Mon Dieu, c'est quel boss? Ah, elle est là, elle est sur le bord, man. Elle est sur le bord, je la vois, man. Hey, check, là, les ballons. Ça doit l'être, ça, les ballons. Ah oui, ça, c'est la ballonne, elle est en train de décompresser, là. Ouais, je l'ai vu. Elle a décompressé, c'est bien. Prépare-toi, prépare-toi, elle est là, elle est là, elle est là, elle est là.
Ouais! Yeah, man! Yeah, man! Yeah, man! Le bétail! Hey, elle est pire que l'autre fois, man! Elle est plus grosse que l'autre fois! Après mon leur soupe encore. T'en shake. Hey, t'en shakerais toi aussi. Oh oui. Oh ouais, man. Hey, beau, hein? Hey, ça s'en va. Ça, Dans le snack. 72. Check-moi la gueule. Check-moi le bétail. C'est capoté. Hein? C'est un lac à petite Grise, ça, Bernard. Hey, une petite crise de chaloupe, ça, Chris. OK. C'est livre. Un beau fish-on pour Bernard un matin. Ça n'a pas l'air gros. C'est drôle, mais qu'elle voit ta face, ça peut se partir dans le fond. T'es-tu bon de me donner la prise? Non, ça. Tu vas avoir le temps de ramener la tienne avant que j'aille ramener mon leurre, c'ti. Ah, elle donne des beaux petits coups là. Elle est à la surface. Ah ouais, elle donne des beaux coups là. Bon, mais le petit rappel bleu à Bernard, il marche bien. Ouais, ouais. Une belle. Ouais, une belle petite qui se défoule, les hommes. Elle est enroulée en esti. Oui, yeah man. Ah, c'est une belle comme hier, là. C'est une grosseur.